Ketika kita bercerita tentang konflik, tentu konflik itu ada kedua belah pihak. Nah, pihak yang menentang dan pihak yang membasmi penentang tersebut. Seperti watée Belanda menjajah Aceh. Ketika lôn deungoe dalam sejarah perjalanan konflik Aceh sama dengan watée Belanda watée menjajah Aceh untuk melumpuhkan pejuang. Seperti lagée pembunuhan massal. Pembunuhan massal yang dilakukan oleh Belanda bak tanggai 8 buleuen 2 thon 1904 di Kuta Reh, yaitu di Alas, yang menewaskan 1773 droe agam, 1149 inong, termasuk anak-anak. Ha, nyan kon pembunuhan massal dilakukan oleh Belanda watée dijajah Aceh. Watée konflik Aceh dengan RI juga TNI ada melakukan hal yang serupa, yaitu membantai masyarakat Aceh. Yakni pembunuhan massal. Satu. Yang kedua, menculik keluarga pejuang. Dengan menculik keluarga pejuang, akhirnya pejuang nyan thon. Oh thon bunoe, jadi dibinalah. Oh dibina bunoe, dijoklah saboh keistimewaan. Akhir jih, dipeugètlah surat kepada nyang alah, nyang ka teudrop bunoe atau nyang ka menyerah diri bunoe. Saboh berita bahwasanya seunang udép di gampông, seunang bergabung dengan Belanda. Ha, peugèt surat nyan, ipeuduek bak sagoe-sagoe gampông, supaya pejuang-pejuang nyang ka na lam uteuen, oh dibaca nyan untuk tertarik. Jadi, lôn kalon watée konflik Aceh juga ada demikian. Nah. Nah, oke. Bahkan lôn sidroe, lôn tuan pribadi sidroe pernah lôn lewat, lôn jak saboh irigasi, ka jiôh keudeh ngon gampông, meuteumé lah keunan saboh poto. Poto ditipék bak nyan, bak kayée. Poto nyan lah na kuturi ureueng nyan. Tapi poto keunan teungoh meuduek deungon TNI, alah teungoh makan bersama, makan bersendok, minum-minum. Idoleh lagée nyan, inoe nyoe lôn ka seunang. Seuteulah lôn ka gabong deungon TNI, lôn ka thon. Istilah jih menyerah. Dua. Nyang keulhèe, na dilèe watèe Belanda, jadi dipeugèt saboh pasukan nyang nan jih pasukan Marsose Belanda. Tugas pasukan Marsose Belanda nyan adalah untuk jak lét peujuang nyang beugerilya dalam uteuen. Juga, watèe konflik Aceh na dilakukan lagèe nyan, yaitu pasukan Raider. Nyang dilèe sebelum ada pasukan Raider diterjunkan di Aceh, cuman TNI BKO nyoe hanya untuk menyisir-menyisir seputaran gampông, seputaran kebun-kebun. Tapi setelah diturunkan tim Raider, pasukan Raider, Raider nyan tamong langsung lam uteuen. Lam uteuen keudeh. Yaitu teumpat anggota pasukan GAM bergerilya. Jadi nyang lôn tanyong inoe nyoe, watèe pasukan Raider nyan ka tamong lam uteuen untuk mengejar gerilya GAM watèe nyan, Abu nyang watèe nyan memang dalam uteuen berjuang, peue na peunan peungalaman na meurumpok deungon Raider, na meujuak, atau pakriban lah tindak tanduk Raider watèe peunan konflik nyan dalam uteuen? Lagèe cerita acara Melawan Lupa. Di dalam hai untuk tabincang-bincang uroe nyoe, nakeuh bukon keuh istilah jih untuk membangkitkan rasa kebencian. Bukon ingin untuk membangkitkan karu balek kot. Jadi lagèe nyoe. Lanjut. Jadi teugolom lôn cerita bacut tentang masalah pakiban nyang ka kualami. Ya. Kon, pernah lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jadi bacut lôn peugah kon, nyang mengenai lagèe droeneuh peugah bunoe. Dari cerita masa Belanda, dipeugèt lagèe nyoe, lagèe nyoe. Ya. Sehingga bak masa konflik Aceh dicontoh. Nah, dicontohkan. Dicontohkan cara peugèt jih lagèe nyan. Ha, lagèe Belanda bunoe terjadi pembunuhan massal. Ya. Kon? Ha, terjadi penahanan keluarga. Ya. Kon? Memang meunyoe tapike nyan, memang nyan beutôi dak, Teungku? Memang na terjadi. Na terjadi. Watèe konflik Aceh. Contoh peugah. Ka. Sigohlom darurat militer. Ka? Mantong Perang dengan secara dingin. Ya. Terjadi pembantaian DOM. Pembantaian. Ya. DOM. DOM. Simpang KKA. Ya. Pembantaian. Ya. Rumoh Geudong. Ya. Pembantaian. Penyiksaan. Penyiksaan. Jambo Kepok. Ya, ya. Penyiksaan besar-besaran. Penyiksaan besar-besaran. Nah, hingga berkelanjutan, berkelanjutan, tamolah di dalam masa konflik yang memanas. Konflik ka perang terbuka. Ka perang terbuka. Ya. Ya. Terjadilah lagèe contoh nyang lagèe tapeugah penahanan keluarga pejuang. Pejuang. Watèe zaman Belanda. Ya. Watèe masa darurat. Kan? Hal nyang terjadi cit. Na terjadi. Na terjadi. Ya. Dicok keluarga-keluarga awak-awak nyoe bunoe, nyang pueng-pueng nyang bergerilya lam uteuen, dicok diba. Ditahan. Ya. Ha, kan? Ditahan. Jadi, nyan hampir rata. Keluarga-keluarga mandum iteun. Diinterogasi lom. Diinterogasi. Oh, nyan watèe zaman Belanda dilèe, termasuk tapeugah ilèe menahan pangan. Menahan pangan. Ha. Watèe darurat militer termasuk nyan terjadi cit. Cok beuh harôh peuduek bak pos. Watèe nak teumagun, jak cok tiga magun. Ya, ya. Magun tu jak cok tiga magun. Ya. Nyang dialami lé masyarakat. Memang kalau ka neupeugah nyan teubayang saboh riwayat cerita sejarah, watèe Cut Nyak Dhien. Watèe Cut Nyak Dhien nyan peue seubab awak nyoe peunasaian terjepit karena penyakit kelaparan. Karena sangat diantisipasi oleh Belanda watèe nyan tentang masalah logistik alat belanja. Ya. Ha, memang betul. Ya. Karena pakon? Dicurigakan lagèe nyoe. Apabila beuh le rumoh, beulanja le-le, berarti dianggap bahwa tadi beulanja nyan jok keu awak lam uteuen. Awak lam uteuen. Keu pasukan GAM. Pasukan GAM. Ya. Diperkirakan keunan, maka jih hanjeuet le-le. Ya. Ha, maka lanjut berkelanjut hingga trok lah masalah pembantaian nyoe mangat tapeugah ilèe hingga trok bak masalah watèe ka konflik. Ha, salah saboh contoh lé tapeugah watèe kejadian di saboh tempat, ha, kejadian di tempat Ulèe Balang. Ulèe Balang. Ulèe Balang, Ulèe Balang Cut, Ulèe Balang Rayeuk. Ulèe Balang Rayeuk. Ulèe Balang Rayeuk. Ha? Nyan watèe ka Raider. Watèe ka Raider. Oh, watèe Raider ka itamong lam uteuen. Ka itamong lam uteuen. Sementara Ulèe Balang Rayeuk meunoe gobnyan ka geuduek lam uteuen. Ka geuduek lam uteuen. Jiôh, jiôh daripada gampông. Jiôh lah. Oh. Maka pucôk digigi gidih tapeugah ka. Ka lam hutan belantara. Ha. Ya, ya. Ha, hingga trok cit keunan. Ha? Trok keunan dia. Padum le korban sipil nyan. Pakiban keu alat kronologis kejadian korban watèe nyan? Menurut cerita, nyoe cerita ureueng gampông. Oh, ureueng gampông. Ureueng saboh tempat nyan, gampông nyang toe dari tempat nyan. Atau ureueng nyan na dijak watèe jak cok? Ha, na jih dijak. Dijak watèe jak cok korban-korban nyan. Jenazah nyan meunoe. Jenazah nyan. Kan? Termasuk na nyang maté terang duek. Oh. Na nyang itanom tikan. Di tempat, di tempat kejadian nyan. TP, apa nan? TKP bunoe. TKP bunoe. Na nyang disiram ngon oli. Na nyang ditot ngon plastik. Pokok jih, meunurot kheun cerita ureueng nyang jak kalon, ladôm cit hana ituri rupa lé. Cit hana ituri rupa lé. Ladôm. Maka termasuk Ulèe Balang meunoe gugur. Gugur. Innalillahi. Termasuk ramé nyang gugur. Cuman na cit sidroe. Na cit nyang lolos? Na cit sidroe phon nyang lolos, sidroe bunoe. Jadi, iteumé cit bak rét. Teungoh ijak. Teungoh ijak jih rencana thon. Ha. Teupogok bak rét, ijih pih habéh cit timbak. Cuman, ijih bunoe.